ICI Sub Headquarter Festival Committee. Vawisun thlaithar lawm a ni leiin, thlaithar an hung chawi khawm hai hi inkhawm ṭina thlaithar lawmna le inzawma fak ding hai. Festival Committee hai chu mi taima hrim hrim an na, local committee khan football khawm an hne naw ding reng a nih. Local hai khan vawisun hi an chang. Tlangval Thanglinsang, hme sung thiem. Pu Lalzawmnghet Kungate, Pu Munga, Pu Lalthuthlung. Vawisun tarik ni 27 July 2025 hin ICI Sub Headquarter Muolhoi chun thlaithar lawm khawm kan nei a. Chuleiin chun vawisun hin kan lo hma amanih, kan huon haia inthokin amanih, thlaihai kan chawi khawm a, thlai hi a tam em em el a nih. Vawisun hin Pathien malsawmna kan dawng a nih. Hi va hai hieng ṭan ei tih. Hi hi be a na. Hienghai hi ansa, manta, anṭam, aithing, hmarcha, bendi ei ti, ladies finger hai, sap hmarcha, chun rawtui, hi hi aichal dawn a nih ti kha, aihre dawn a na, chun maitawm tawk, manta kha, purun zung hai, a kim vawng a nih, a tam a nih. Ṭampui khawm a um a hi, sa le, vawksa le, bawngsa le, sung chi um bawk a. Chun hi khawm hi pressure nei hai ta dinga ṭha em em el. Samṭawk te ti hai maw. Manta kha te, Changkhate a tam nasa a nih hienghai hi. Hin benhna hai a um a, maitawm tawk. Bazar, Haflong bazar ang deu a nih, a tam a nih, a chi kim vawng a nih. Saw tieng panga sawn mai hai khawm a um a. Mai khawm hi a chin taka inthawka a len tak chen a kim a. Mai bal a um bawk a, um a um a, um khawm hi an hmui chi. Chun um, mai bal an hmui chi, um hi a chin khawm a um a, len khawm a um a, thingfanghma a um a. A kim a nih, dawlhro khawm a um, rawtui khe lo khawm a um a nih hi. Ṭha a ṭha. Chun saw tieng khawm saw a tam a nih, hna, mai hna, behna, vaimim, Pathien malsawmna thlai ra mi pek hai chu vawisun hin a kim a nih ti ngei tih. Pathien malsawmna. Chu chu tuhin fak thei naw hai po chu zawr ding kan hei buotsai a. Fak thei fanghma mani mani hai hi chu nakie sun leng khawma fak dinga kan sie a nih. Chuonghai chu ni raw se, lawm a um e. Muolhoi ICI Sub Headquarter vawisun hi thlai thar lawm a nia, July tarik ni 27, Pathienni. Kohran program siem dan angin thlai thar lawm a nia, chu le inzawm chun Muolhoi khawpui Haflong Municipal Area hnuoia um ni sien la khawm, a kohran mipui hi huon thaw iemani zat lo, lo le thlai huon thaw hi iemani zat an um a. Mani in kuoma dam chun a ṭhen chu hmun ram hla tak taka inthawkin Retzawl tieng hai dam lo huon hai neiin, chuonghai chu an huona mi ngei hai chung chawi khawmin vawisun thlai thar lawmna le inzawmin program phuisui takin ICI Sub Headquarter chun an siem a. Tuhin nuhmei ṭhangruol pawl han zawr dan ding an ngaituo mek a nih. Hunser program biekina hi thlai thar hai hi inhlanna nei a ni ta. Tuhin zawr dingin an hang remruot mek a nih. Pi Rosie hai khawm an che nasa ding ni ti vawisun chu maw. Festival Committee Chairman Pu Lalchungnung Phaihriem a nih a. Festival Committee le nuhmei ṭhangruol pawl han a zawr dan ding le a inkhawm ṭina thlai thar lawmna ding, fanghma hai dam fak ding le dawn ding hai buotsaitu tak laia chairman a nih a. Hi lai hin Rengthei dam chun hienghai hi, Rengthei le a dang dang hai hi, dragon fruit hai hi te, iem, chun dawnkhaw le Rengthei hai hi, iem, inlaw tum deu a nih. Chairman-in, festival chairman-in report tlangpui mei pek pek ding a nih. Hi, a khatin ei hang sie an hnik deu hai hi. Tuhin mipui general-a kohran a sen a sie ei fak thei ding chu hi va fanghma, Tuolpui fanghma le fanghma an chawi khawm hai khai sie a. Hi laia hai hi chu fanghma baka hi an hnik hmel thei a nih hai chu. Titi leng khawma ṭhang hai chau fak ding ei ti nih. An dik, an dik. Vawisun chu lengkhawm el ni loin Pathien thua titi tlangna harsatna ei nei hai. Chu program chu ei hmang ding a na. Chu laia ṭhanghai fak ding hi Rengthei le special po po hai kha. Ei hang buotsai a nih. Inkhawm ṭin chara kohran mipui fak ding kha iem ei buotsai a nih? Aw, kohran mipui fak ding chu. Hi va festival committee member hai an lo zel zing a. Saw an buotsai sa khawm a um a ṭhen. Table an sie ta sa hai. Fanghma hi a sen a sie fak thei dingin an siem a. Chuleiin hieng hai po po hin zel mek a. Naupang puitling fak thei vawng dinga buotsai a nih. A dang po chu hin nuhmei pawl han zawr dingin an hang sie khawm vel a, an hang rem vel a. Hmeruo ring lekin a tam khawp el a. Mi tam tak ngaidan chun bazar-a inchawk khawm ang dam an ngai hlak a nih. Amiruokchu ni lo, sub headquarter khawpuia um ei ni a chu. Inkawla huon nei dam, annawleh Retzawl Dawihenga huon nei dam an um a nih hi. Pi Bawni hai khawm an huona mi thlai hai an hung chawi a hi. Chuleiin bazar-a inchawk khawm el a ni nawh. Mani kut suok ngei. Pi Khawli hai ang dam, Retzawla huon an nei a. Pu Rosir hai ang dam, maw khang khan huon len tak tak nei iengmani zat ei um a nih. Inkawla huon te chu ei nei deu fur vawng a nih. Chuleiin vawisuna hai hi local product ti ngai ti maw, bazar-a product el ni lo. Organic product vawng a nih, hang en ro hi. Vaimim hai khawm. Hi Pi Rosie huona mi hai a na. Ma che si naw ding. Hang hang. An at zo ta sa hai. Inkhawm ṭin chara mipui hung lut a, hang fak el thei ding hi. Festival committee han lo buotsai a. Local committee chun 1000 an sanction ang. Tulpuia mi fanghma incha a dang po hi chu local product thawlawm a nih ti chu ei hung hril a nih. A tam lem hi chu a nem chi vawng a nih hang en a. An han, an hnik thei hmel a nih. Hi va hi Pu Rosiem, ama hi Local Festival Committee Secretary ni lai mek. A dang hai hi Festival Committee member. Football khel team khawm an ni aw. Local committee khan chun hne naw, an hne naw tawp a na football-a khan. Tuhin pastor hai an cho nawk ta. Pastor FC hai kha. Pastor FC hai le khan. Festival hai hi thlai sung el an nawh. Football khawm kha local-in an mi cho a. An ti dan chun fak a hrat naw lem kha, fak siem ding tina zani tuma inhel kha. KTP, ICI KTP, Thalai Sports-a khan. Kan hang inhel khan, kan hawp phur khawp el a. Amiruokchu tawp tieng khan chu an mi hne naw deu chu nih. Chance kan pek a, goal hi chun hung thawn let an nawm a nih. Chun Pu Vanlalawmsang channel fe thleng hin. Zani tum khan local committee hai chu kan hne ban ta a. Anni neka thiem met hang inhelpui ding um hai sien la ti dam kha festival chun member hai chun an ngaituo ni chu. Chuleiin Pastor FC hai khan thiem khawp el a, vawi sari a inhel ta. PCI thalai hai le, ICI thalai le. Muolhoi Val Upa. Muolhoi Val Upa. EFCI thalai hai le inhel a. An la hrat zar zar, vawi sari inhel ta, vawi sari an hrat an inti a. Hai kha, Muolhoi ICI Festival Committee hin ball inhel a, kan va cho ni loin, inhel an nuom chun kan hnawl bik nawh. Exhibition match a dingin. Oh, exhibition match a dingin. Kan cho chu kan ti ngam nawh. Amiruokchu inhelpui cha kan um deu an thiem a kan ti ni. Chu a ding chun chu festival committee an ring ve zing tina ni maw? Kan inring ve zing. Hi channel fe thleng a. Thu kan hril hin lo en chun hriltlangna khawm an nei kan beisei a. Chuleiin an hma tieng exhibition match hi chu um kan beisei a nih. A va ṭha de aw. 30 ka lo a. KTP Annual Sport-a lawmman la rawn hai an hung inlang ṭan chau. Fak tieng pang hi chan thaw thei rak naw. Sports tieng pang chu chan pui a nih. An hoi e, an hoi e. A fak a sa hai khawm khan hung la nawk ro, hung la nawk ro, lak sa thei ni. Man ta khawm a lo ni hi. Ei hma ni le pakhat nei ngai ta ding khawm ei, mi thak chuong ta lo ni. Vaiphei, Samthok te, ti hai, te, ti hai.